Militeri ókkole lattát zulúm gorí zai faredde buliyó hoiyé. Bormar militeri ókkole insaniyotir hélaf jurum ókkol goijjé dé híinor mozbut sóbut ókkoló Human Rights Watch e tuwai dola goijjé dé asé buliyó hoiyé. Ogostor 25 tarík lóti Bormar hókumotor jomhúri fous ókkole am Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí házar házar Ruáingga ókkolore Arkanor zobinot cóhid gorí félai cót cót faragór furai di 350 lak lóti Ruáingga ókkolore bolazuri Arkanottú niyolai di Bangladecót mojburi rifuji bonaiyé. Bormar hókumote mari dóri nizor woton Arkanottú niyolai diyé dé Ruáingga ókkolor dukkór hálotore dhákottú saibólla Burmese Rohingya Organization UK r president Mr. Thunking hoóde Ziaul Hoke ek mac háñsaháñsi Bangladec táki kemor Ruáingga ókkolor hálot saásita gorí baade hókumotor zimmadar ókkollói dola ói Ruáinggar mosálar baabute bout mocora ókkol goijjé. Híyar baade Mr. Thunking Yurupot zai bout zimmadar ókkollói purugaram gorí ehón Amerikat giyé dé híyanor baabute Brukor president Thunking lói sual juab gorá giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji janab Thunking sáf, onor beci cúkuriya ar visionor fúañti ek thaim dódde híyanolla. Ar ehón fura koumor mosála loi aró bout zagat zai zai fura duniyaire koumor ocántir hálot soledde yián sairó mikká buzódde yiánolla onor beci cúkuriya gorá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onora ar visionottú intarviu gorí aiccó de yián beci cúkuriya. Ji, foila sual óilde ze, one ehón Amerikat foóñiccó ze, Amerikat zai bout maincór loi dola ói purugaram ókkol goródde dahá za ze. Ehón one héçe foóñsi lóti ki ki goijjó ze? Ruáinggar mosálar babote Amerikar stand hoddúr dehó ze? Toi foila cúruttu UN or mazé dekí ere Security Council member ókkol loi dola óiyi, France, British or, toi baade US or main manúic ókkol loi dola óiyaré Ruáinggar hálot ehón añára, añí Bangladec lok faiyí de, Ruáingga añárar maa boinain báiyain de ki hoiyé de, tarár gór ókkol hondilla gorí zolai diyé de, taráre hondilla gorí zulum goijjé de, zor gorai diyé maincóre, ar miyafuaindóre rape goijjé, iín detail beggún taráre buzái faijjí. Toi baade tarár hondilla de ki duk fade Bangladecor kemor mazé hána fina no far. Iínolla UN ottú ki gorón sa serious gorí, ar de ki gom gom fonná foijjé de fuain ókkol asé, itarár de ki fonná fori no fare baade ere de ki luksanot fori zargói, ei hoicca fuain ókkol beci, itaráre keéngorí de ki añára torki gorái faijjum, iínor babote bout hotá hoiyí. Hoó giyé de ere politically hoiyí de ere de ki especially UN Security Council or resolution hámaká neilibálla, ar ere de ki peacekeeping force or resolution or mazé peacekeeping force or tákibálla taráre kucíc goittó hoó giyé. Toi Sina de Racia de ere kessú seder beder gorí beggúne hoi faro. Toi montor tor Security Council or resolution yián zodi neili aiyé, yián de ki binding, binding mani yiánore hámaká mani za fore, neili aiyé de hamin gorá fore. Toi yiánore añára strongly kucíc gorír, incállah yiánor mazé oinno group ókkol loi ham gorír, yiánolla de ki Security Council or resolution yián zodi neili aiyé de ói tákile añáralla beci bála óibo. Ar yiánor mazé de ki especially Bormare yó punishment ó dibálla, military re sanction dibálla, ar peacekeeping force dibálla, ar de ki Bormar military re criminal court ot turibálla, yiánore añára baade aró oinno Human Rights Watch, Amnesty International, itará yó doromoro théler. Toi yiánore añárattú kucíc gorá foribó, yián óiye de main issue ehón. One United Nation ot Miss Yanghee Lee loi meeting goijjó de yó dahá giyé ze. Híbattú ki notija neillé ze? Toi Yanghee Lee loi dola óiye de, even ibá óiye de uggúa film screen goijjé de Ruáinggar babote main discussion soillé de, ere de ki beca beci Security Council or member ókkol aiccé. Security Council or member aiccé de itará de ki beci gorí question goijjé more, Bangladecot mazé keén dekí de, maincé keén hoiyé de, detail hondilla gorí gór fura diyé de, systematic gorí, ar hondilla gorí maincóre de ki tulatuli hoódde yiánot, tore Buidongor Monufarat, ar de ki Rasidongot hondilla zulum goijjé de, e detail ókkol iín beca beci hoó giyé, taráre buzái faijjí. Ar de ki Ruáinggar añárar boinain ókkol, zeta beci hamil ola beçiain asé, ar de ki fuain óiye de asé rastar mazé aiyér de yá, tarár hálotor detail buzáiyi, ar de ki hondilla gorá foribó de, taráre yián de ki doromoro buzái faijjí, hoddúr de ki hálot nazuk de yián. Yanghee Lee yó beci gorí hoiyé de ki Security Council or mazé Sinar de Racia re meherbani gorí tuáñrattú gom no lagilé yó no mati táikko, tuáñra de ki disturb no goijjó hoódde yián ibáye ebbe doromoro gorí hoiyé. Tarár tará ekkán afil goijjé taráre. Toi yiáno Yanghee Lee yó bicí cúndor gorí hotá hoiyé. Toi ére muiyó doromoro hoiyóm Allah dile. Toi ar deki international UN peacekeeping force or yiánoré doromoro théillom. Safe zone or hotá yó hoiyé, safe zone sára añárálla honó protection nái, yiáno hoó giyé. Hoó giyé de maincóre diferaibár hotá hoó de yián, Bormár mazé añára Rohingya koume honó din full citizenship rights, añárar deki full citizenship rights, protection, security, dignity, ijjotor sáte añára zodi hefazot gorí government e no rakíle, añára security no tákile añára honódin zai no faijjum. Ar ei deki Rohingya ókkol loi dol óiye decót dec cedi tarár loi tará hoó de ki endilla hálot añára zai no faijjum. Ar luzaile yó Bormar government endilla hálot diba de ki añárar kemot rakíbo. Ar tálla agottú Bormar mazé Rohingyar citizenship dibo de elan gorá foribó, yián deki situation, policy, Rohingyar policy Bormar government ottu bodola foribó, bodoli bade Rohingya zai faribó de. Yián ottu doromoro hoiyé, e time or mazé diferaibár hotá yián no hoó, ehón manúic aiccé de inore tuáñra deki keéngorí bát faní di faijjum, keéngorí manúic inore cúndor gorí rakí faijjum, yiánore añárattu bicí báfon sa. Kiyólla bolke 6 mac, 1 bosóror bútore manúic in zai faribó de hálot dahá no zar. Ar Bormar government e aijjó foijjonto bála gorí positive kessú no dahár. Kiyólla ibá óilde bicí fokkor Bormar government ibá, ibá deki duniyar uore endilla fokkor government ar nái. Bormar manúic ó fokkor, Borma asé de ei ókkol ó. Te etolla buli yiánore bicí serious gorí hoó giyé. Ar ekkán hotá hoó giyé de, ere Amerikar government ore bicí important hotá yián óiye de, añárattu iskuliya fuain ókkol asé, ar deki young gura gura fuain ókkol asé, inore Bangladecor government honó gorí no faribó, Bangladecor government no faille yó, onora Amerikar government e UN loi mili, oinno Europe country ókkol loi mili, ere tuáñra uggúa añárar maincóre program, iskul forai fare de endilla area. Antóle ere hodún aní iskul fonná forai falla, ar deki ere forai no faille yó, ere aní no faille yó, Bangladecor mazé taráre kessú ikkáttu mastor di feçai, tará fuicá loi support gorí, iskul te iskul bañdí fonná forai falla, kiyólla fonná hoó de yián, koum uggúar deki bicí important jinis, ar fonná forai no faille, añárar koum ibá zodi fonná forai no faille, aró luksanot foóñsibo, yiánor doromoro hoó giyé, yiánor babote fottí zagat hoi, incállah, yiánor mazé bicí tará deki interest loiye, añára yiánolla kucíc gorí zair. Deki Aung San Suu Kyi giyé de yiánor babote aijja White House or mazé hotá hoó giyé, ibá zai dahái de yiánor mazé tuáñra beca beci honó bála no buijjó, ete nifan ibá no za, tuáñra zetó tuáñra dec inottu pressure forer, ibá yián zai dahái de, ar ibá deki military loi mili yián añárar genocide goródde yiánor mazé fúañti yare, ibá deki sáti asé, ibá ye beggún deki misá hotá hoór, ar añára deki UN ottu, Amnesty International, Human Rights Watch ar oinno Rohingya ókkole bála bála report ókkol goijjé, iín deki onora de hoi faro. Yián tará buzái dito, tará deki buijjé Aung San Suu Kyi cover gorédde yián hoi farer. Toi yiánor mazé deki tará no giya no buzér honó, bicí honó positive ó no báfer. Toi ar hoi de ki buli hoile, iín deki duniyar pressure homaibálla. Yián ekkán ar deki, edeke añárar maincór loi honó beca beci honó dol óiye de no, oinno Murung, Mok ókkol loi yó dol óiye. Toi deki honó ibá ador gorí honó giyé de no. Ar zodi ibá zodi hákikot óiye de ibáttu ehón deki Rohingyar uore deke zodi ibáttu serious concern táiyare zaito buli ibá deki etodine añárar hána ration ore kuli diya foitto. Ar maincóttu honó safety security nai, hái no fari mori zargoi. Manúic inolla ibáttu ration dibálla, yiánore restriction ókkol inore lofala foitto. Hámaka hána goilto diya foitto. Toi ibá deki hána faní udda aijjó golaito no der mani ibá honó sóiyi rastat giyé de no, sóiyi báfa loiyare ibá honó giyé de no. Ibá deki just yián ekkán ki duniyare daháibálla, e sátolla ibáre duniyai deki ehón media ókkolot aiyér ba media ókkolot aiyér ibáre kessú mani positive báfe faní diya. Yián ekkán kéla aiyé de óibo. Toi yiánore bála gorí buzái di fottí zagat. Añára yó yiánor mazé honó bicí bála nozor yó sai no faijjum. Añárar ham añárattu gorá foribó. Toi hoitó saile Rohingyattu deki ehón ham gorá foredde de beca beci. Añára uggúa gorí di ibá advocacy. Ar deki refugee ókkolore sai ar refugee r fuain ókkol baiccé de iín fuain inore fonná foraibálla ham hodún gorá foribó. Ar hodún defense gorá foribó, Rohingyattu hámaka defense goríbar right asé international law mazé. Añárar koumore international law r bútore añárar koumore koume añára keéngorí basai faijjum, yián añárattu odde torika yiáno báfa foribó. Kiyólla hoile koum uggúare endilla gorí zodi ki furai félai baade, koum ibá zodi endilla zodi honó ijjot sára zodi koum añára furai zai goi hoile, iín añára deki bicí federa hotá. Añárar koumottú, añárar koumore basaibálla añárattu mechanism gorá foribó international law r bútore. duniyai fosón goré de yíanor bútore añáráttu hoó de yían, añárar kine añáráttu yíano gorá foribó, añáráttu yíano gorá foribó, bekkúlun. Ar ehón refugee mazé aiccé de añára báiyain ókkol, bóinain ókkol, hoicca hoicca itaráre deki añára keéngorí fonná forai faijjum yían añáráttu báfa foribó. Especially añáráttu ehón advocacy line uggúa team refugee re keéngorí añára e báiyain ókkol aiccé de decóttu neeli, itaráre keéngorí añára hefazot gorí, keéngorí manúic banaiyum. Bidec ókkolor Rohingya bicí asé, Kanadat asé, UK t asé, Amerikat asé, Europot asé, itaráttu deki fottí decór government ókkol zai zaiyóre taráre deki keéngorí fonná forai faribó, keéngorí taráre manúic banai faribó, yíanoré théla foribó, yían bicí important. Añára deki muthé political hotá hoilé noóibo, añáráttu fottí side or hotá hoó foribó. Montor political hotár fúañti hámaka de yían de main de politically añáráttu de solution faa foré de yían ekkán. Ehón manúic inoré basaibálla, hána fanilla ar hámaka cíkkata banaibálla koumoré yían bicí important. Yíanoré beggúnoré mui aros goróm, yíanor fottí decór government ókkoloré zen tará deki government ókkol active asé, taráre thélo, taráttu training program ókkol dibálla Rohingya refugee aiccé de fuain inoré fonná foraibálla. Toi hámaka koum uggúattu fonná no tákile koum íba de bicí hótom ói zaito bicí easy. Yían añáráttu demakot raká foribó, yíanolla kucíc gorá foribó. Ji janab Tun Khin sáb, onoré aró motto cúkuriya gorá zar, ar biconor fúañti time diyó de yíanolla. Toi onoré ar biconottu interview loi aiccó de yían beca beci cúkuriya. Ar bicon sóiya ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.